Одним словом, жил да был теге ни, Алдар. Куда һин бредешь шундай грустный да задумчивый? Әллә баяғы старуха замучила, бөтөнләй житья от нее нет. И меня житья нет. Только меня от голода брюхо пустое ноет, не знаю, что и делать. Ҡара әле, а давай мин тебя съем. И һин от старухи үҙеңдең спрячешься, и меня улай голодно не будет. Эй, әйҙә. Ну как, хорошо тебе? И мне хорошо. И шул тиклем быстро бежали, что килеп керҙеләр в другую сказку. Эй, дай-ка я сам. Ә һиңә ни кажется, что һин уны надел швабрт на выбор? Эй, а чего, тебе так лучше? Ничего у нас с тобой не выходит. Ҡара әле, әйҙә, а старуха твой скушаем. И һиңә хорошо, и мне. Давай. Вытащи! Вытащи ее из меня! Вытащи! Ничего беҙҙең не получается. Что ни делаем, бер нәмә лә все никак. Придется барырға к волшебнику. Да только он нам поможет. Бер нәмә лә не говорите, я знаю, что вам нужно. Вы теләйһегеҙ стать страшными, что вас все боялись. Знаю, беләм, вы хотите стать умными и разумными. Молчите, һеҙ теләйһегеҙ стать самыми красивыми. Ай, һеҙ үҙегеҙ не знаете, что хотите? Я не знаю, как меня оно с моей женой ведь совсем мне от него покоя не дадут. А у него, а у меня живот болит, ноет меня, сил нет. Ну, это просто ты не проглоти большой валун, и проблемы с брюхом у тебя не будет. А у твоей жены ледяное сердце. Запри ее в доме, подашь ей льдинка и растает. Какой он мудрый! Ну, теперь заживем по-новому. Ты чего? Әллә, анау баяғы брюхо ноет. Әйҙә, уны валунды закатим, ә. Хәҙер. Ҡара әле, баяғы теге бүрҙе әйтәм, эсе бигерәк нитеп китте бит әле. Шунда бер әллә нимә самолетҡа ултырып осоп ҡына рәхәтләнеп барып булмаҫ микән, ә? Ну как? Хорошо тебе? Ну, ярай, хоть с этим утонул. Ах. Өфөләргә барған саҡта Ағиҙел һуңда ҡала, Өфөләрҙә ҡайтҡан саҡта Ағиҙел һуңда ҡала. Аҡ тауыҡ ҡара булмай, ҡара тауыҡ аҡ булмай, аҡ тауыҡ ҡара булмаһа, ҡара тауыҡ аҡ булмай.